Itum tribal pu alam hai. Bihar pen kevang atum, tribal atum a political right nangthijok, lapen land right nangthijok, a Sixth Schedule nangsakthip anta itum sentiment ave. Council along nangluchok anta pini arni anta hangser abang ave. Non Karbi Anglong pen lasonsi nangcheplang. Non labangso kehangdun ser aya u anta APHLC atum anchotlo. Pini Karbi Anglong social organization ta dolo je, Pawan Kumar ke Bihar pen kevang amonit, dak ke election nangthurdun longle, pini alangliphan mephi kai hai abang ave. Kekai komatlo APHLC atum pini an karjap thip abang ave. Labangso alam rat atum pini anta munsi amde, tribal atum a political rights nangthi, tribal atum a land rights nangthi, halaso land right nangthijok anta pini arni anta student organization atum anta aning pungte. Labangso alam nang itum labang mathadam sina. Political right nangthijok abang ke bihek ason atum chemathalo. Laso alam abangsi neli ke pachini lasi non kejutsi abang ke, kene lo. Na, do, na, lason dolo. Las, dinglo lo. Longle, non la solar alam ne. Longle alam kethan nang kejutlo, gun license ta. Land, non Langlokso along 5000 bigha aphan Napier grass abap keji aphan council atum hadak survey damlo, drone pangjar damlo. Halabangso alongle ke komane Adani aphansi itum kipi, aphansi itum kethik pima, Ambani aphansi labangso alongle itum Semson Sing Ingti alangli chepadukrup pen nangvanpi. Labangso alam council atum reply pitheng pithek tau nangli pen thantha. 5000 bigha non lo lake itum solar ta dolo he. Seta non akimi as a survey kamelo. La Samelangso along 5000 bigha ke lake komane a Bihar pen kevang alongle ta kalilo, UP pen kevang alongle ta kalilo, ta ke Karbi lapen Inglong aso atum alongle si bang nangkapanong pilo. Lake Sixth Schedule pen nangkapanong pi alongle lake. Constitution pen nangkapanong pi alongle. Labangso alongle ke komane Adani Ambani aphan le panong pilo, labangso alam nangli thantha. Pi pusi laso nangchemanlo non. Kachir. Lalo, ilitum kadokave ta chinilo. Karbi Anglong alongle lake, fertile pik alongle. Amatsi ilitum dak Karbi atum pusar pisar kedo pen tame itum methang methang kachiklem akhiti ta dun, ta dobom non ta dobom klembom. Seta government atum pi apotlo nangtheklong te ke lahai hui akhiti. Pineapple heno dak ma. Fresh pineapple heno ma. Me besen ke di. Ante Karbi Anglong, Assam Chief Minister chipulo, second largest production in India ke pineapple ke Assam state lo pulo. Te almost 80% to 70% of pineapple ke Karbi Anglong si supply lo. Pi apot pineapple along itum aphan nangingkur pon te. Orange along pi apotlo itum aphan nangingkur pon te. Jharu akhiti along, nohok ta itum theklongle. Hanso. Oh, jharu akhiti along ta itum dak mena revenue longle. Oh. Dak pi apotlo itum aphan nangingkur pon te. Hanso. Oh. International GI tag long-etlo non. Oh. Hadak itum aphan pi apotlo nangingkur pon te. Oh. Lemon di, lata GI tag long-etlo 2019 aningkan. Bamboo ta lo. Bamboo ta itum isonver bamboo ta kali. Chekso ta do, chek kethe ta do, lapen hatere ta do, arthem ta do, varieties of bamboo do itum along. Halahai itum aphan pi apotlo nangingkur pon te. Halahai economy ke lake, heno economy ma. Kalilo. Halahai lo fresh economy lo. Council revenue ta hala mane fresh revenue lo. Athema halahai akhiti pen abangke e-ok epran ta henone. Di, kali ma kalang? Kalang. Pi apotlo si ne fresh economy pu abang itum kipudam nangkok. Lothe ta me-o. Oh, lothe ta itum along me-o. Lahai hui alongle itum aphan nangpachingthur lo tangte, itum economy ta itum chingthur porong ta, council ta revenue longpo, lapen itum ta e-ok epran ta me-isenji. Kalang. Seta, non ason Byrnihat along, Meghalaya along neli ison so lam paklang itum de. Meghalaya along hapu angsong nangdamlo longte. Non ta environment fresh piklang. Pi apotlo, hadak akeheno industry lele. Industry pollution si ave. Pollution masi ave. Lasi non ta monit atum dampo, Shillong dampo, non ta jacket si long me hadak. Environment mepik. Hapu ke, athema industry lutledetlo. Ta Byrnihat along ke, ningkan phokep aphrang ke JJM Nichols Roy atum dak theso tiki lo. Theso tiki lo, labangso theso Ha Bangladesh na supply lo, ha USA na supply lo. Ladak apiso pensi. Sitame halabangso ahut kopi pine pine ma hiso aeroplane crash pine ma aphi ke le-un-edet le. Sita continue thume mati. Continue thuthedet ajok industry pon ave ajok non ke Byrnihat ke one of the dirtiest city town le pudet. Anke Meghalaya along langtha. Cleanliest city Malin lo. Pi apotlo hadak ke cleanliest ke industry lele. Dei. Lapen hadak environment fresh dei. Han jat han le it hadak me. Me. Nangtum hadak damde non ta alu ta longji. Fresh alu fresh kadokave hadak longji. Long, long, ajat ta long. Environment mepiklo, peng un-edet pulo. Arve ta lang nangji pulo. Han ke ta lang nangji pulo because arve kai ta do hadak. Kai deng sam do. Han ke si langdun ke rengre pu hadak matha jok pulo. Dei, ta Byrnihat ke non ason kalidetlo. Dak ke non bemar kadokave keso ta dak pensi long-etlo. Dei, cancer. Cancer pama pine pine thedung thedung keso dak pensi long. Lasi itum kelang ning lahenlo. Industry lo pu amat pu dengdun re, dengdun re, dengdun re, ante lake imethang si virchokji. Kalang. Kali ma sir dei. Non Byrnihat ta bang virchoklo jo. Ilitum dak pen itum report kelong te ke, Dyna roof ating chikimlo pulo tangte labangso ating ningkan hini anpar damde. Vanglap. Anke dai tin jongsi ningkan hini angbong vanglap lote ilitum heart, kidney, liver, lahai itum, organ si ko-an si kelasting unji mati. Kangdubok thulang. Ini memel mati lake. Kangdubok thulang. Lalo. Ting la, kangtang si lakat pulote. Lalo. Lasi mo penang niki pu alam lo. Itum aphan non abangke dak itum kachotiki thek ahormu abang patiki longle. Sita ha company atum aphan vansi itum kachotiki bom akhiti an ke chevar-et nangpo, halasi itum klempi nai. Komatlo klempi ke? Kathar sir aphan kali, nangliphan kali, Tuliram Ronghang aphan kali. Keklemji ke Ramdev Baba aphan. Godrej Baba aphan. Adani Baba aphan. Halatum aphansi itum klempiji. Lake itum aphan kemesen kalilo kadi. Kalang. Itum longle ta lukson la. Kheti klempi chit ta halatum aphansi klempiji. Sok ilitum chelongdetpo ke. Halasi bang an cherai lapo. Lasi ilitum lason abangke council atum keklem chokche pusi nelitum jongdun. Non chethan nangkoklo, Napier aphan tame amo nangli 5000 bighas pulo. Lason thakthak si palm oil aphan tame nelitum karjulong tangte 1100 crores aphan West Karbi Anglong ke Godrej aphansi pilo, lapen East Karbi Anglong ke Patanjali Ramdev aphansi pidetlo pusi nelitum arjulong. Pulo tangte company jongsi, hini company jongsi East West nang set up lo pulo tangte, la company atum ke dak ke ari ansi vangve. Alo got hajar hajar labour chevanji. Oh. Dei? Kalang. Hajar hajar labour chevanji, laso ateng pensi itum dak nangdoji. Labangso labour aphan itum plung ni. Bang kopi aron pene vanpo dak nangpadokok. Dari kenal lagi. Influx kedo kan lo. Non anta itum minority kedopo angthek si vangbomlo. Ta company nangbikok te ladaksi ako influx si vanthupo kadi. Kalang. Lasi company aphan kipi pente emethang kachoklem un ajakong mas pinai. Rap-i pulote Karbi atum aphan kachoklem unji atum aphan longle do atum aphan rapdunnon, kachoklem mo, market ripidunnon, mesen pen kodak dak ma products kepale ning athai hai rapdunnon, halabangsi itum langdun. La. Lasi non neli ladak laso along lasi council atum. Land mafia, pu nangkokpo, land mafia ke council atum lo. Athe mafia komat rong asor arum along le chidor ta council atum along seri deng doji. Land patta kaselam ta council atum alongsi doji. Te non longle kepek ta council atum. Te ahok pen land mafia longle kachojor ke council atum lagi. Pini non tribal atum longle patta Bihar, UP pen kevang atum longle patta long aret. West Bengal, Bangladesh pen kevang longle patta pi re ta rat atum le longle kachojor kali. Isi alam lo Meghalaya border punoi, Lahorijan pu Khatkhati, Nagaland border punoi longle kachojor komatlo, adalal. Council atum. Council atum jongsi ritangli pame atum longle jor hai ke. Komatlo longle jor hai ke. Komatlo power do ke, council alongsi power do mati. Lasi labangso alam abang ke atum ta muthi nangji, ahok pen land mafia, land adalal ke lake council atum lagi. Lake direct ningje dagi ahok pen alam lake. Lasi non, itu si alam amen no. Itum along Himanta Biswa Sarma ta pulo, gun license akimi apply longji aphan ke August 1 pensi pu he. August 1 pen ke form longpo pusi pulo. Labangso gun license kipi kopi aphan lo, akimi kipi chunai. Labangso gun license jongsi pi-etlo pulo tangte Himanta Biswa Sarma ta pen lapen abangke nangli chi-o bomut. Nangli failure lo, administration a failure lo pusi nangliphan nangjong nangkokpo. Lake sar pen nangpathan pen gun license kosonsi kipi ma, kosonsi return kechelong nangji ma, lapen kopi pusi gun license pi-et po, pi-et nangji pu alang pilo keningje pangdak nangji la. Lapulo tangte dak phere meme ta do itum. Labangso alam abangke sar le pathan nang. Neli kachini ateng ke non akimi gun license kipi nangji puke, la keduk atum anta gun license do mati di. Aphrang iphusar iphisar atum ahile, durek gun pulote hile pu aphan lo. Hile a license durek, license pusi pu, license durek. Lasi laso a license non ako akimi ke-en thuji nangji pu abangke, akimi enlote fees ako pi nanglepo mati di. Hala fees ako kapipi thuji aphansi akimi a license en nangji pu kipu la Assam government pen kabojak labangke. Mane kabojak pen hedi tax ako ke-en thuji aphan lapu ya. Aning kehang pen pulo tangte aron ateng ke hala agun ahile ta dolang. Jasemet alam kethit nung ke lahelo. Ningkan 25 ba ningkan 20 bak aphrang ilitum hem pen hile ponlaplo. Government atum, police atum, DC atum ponlaplo ha. Malkhana alongsi do. Malkhana ke lake ha district jail arlosi do laso ahile heihui. Lapen achiklo jonvang police atum aphan laso ahile oiling paselam-et titi. Kapimiverji aphan, amamor kapechochedetji aphan. Oiling selampo bivet nangji halaihui ahile. Halaihui ahile dolang. Lapot netum, ilitum APHLC pen DC aphan lo kepidam ke lapu helo. Je halabangso ahile non nang return thu-et nangji. Kedo-an ahile nang return. License do-an lo. License kedo-an. A license anomor non rat atum ta akam dolo, amethang methang a license aban anombor chechinilote, license anombor chechinilote, nelitum APHLC along van-iknon, nelitum bor-ipo la license hadak anombor do-etji ahile along. Halabangso ahile kachelong thuji aphan. Athema hile ke poisa pensi namlo. Non ta license ke akimi tame baru. Jongsi government ta akimi nangtum envek nangji pu ne baru endetpo. Seta ahile abang hala chelong thu nangji. Athema akimi ke itum chonam un-e non ke. Ako halabangso ahile heihui mesen lang. Mesen lang apotsi van en thudet, me sita van thudet nangji. Athema halatum ke, halaihui ahile ke, itum a family hedi. Ha, iphusar, iphusar arni pen ahile. Halaihui isi agolpo, isi a history do dak. Yes. Ning ingsamjin lapu lapuson, phurkimo do la, itum family abangphutin adontin atum hile kedo-an atum ke aphurkimo ta hala hile along ta do, hile kenam along ta, ahile along ta do. Lapotsi la hile abangke chelong thuvek nangji, na itum rat atum an chehang thu ne. Aphrang hile kepon-i-er theke arlo kedo atum kopine videt na pu. Bate arlo kedo atum ason chiplang un ra apdun thavaret na pu apotsi hile kepon. Non ke arlo kedo atum ta avedetlo ke ante. Non itum hile kenangji, itum kheti kechoklem aphan, itum ingnar apareji, thak apareji, thijok apareji pu aphan, gohar apareji pu aphan kali. Seta itum kheti keklem along ke hile dolote, at least hala phakleng dopikpik. Aphakleng aphan le perore seta. Ahi apdun, hala pu kevang anatthu apdun phru anta halatum vangvedetji katji. Lapen ingnar ta lason thakthaksi katji. Lasi lake kheti keklem aphan non ke nangkok. Neli methang ta neli inglong arit klem apot lasi neli ta chinilo. Chuning ta nelitum, neli chubok kedo-an ke chai phakleng si chodetlo. Athema ke kihungji abo upai avedetlo. Bang aju bang konang chodet titi. Ke apji atum ta un-edetlo. Aplo ne ap-elo ne chinidetlo, seta ne chini ke jok ta hile ta avedet apot aplongledetlo lapen plung un-edetlo. Lasi non nelitum kipu ke laheihui ahile an nang return thu-et nangji. Non nang return dedetlote itum matha meme. Laheihui ahile ante sorkar atum tong komatne aphan akaheno kachingkino atum aphan pidun-etlo ma pu ta ilitum matha meme. Lasi non amat ahile lake nang return thu-et nangji lapen itum ta, rat atum ta ahile abang chibi peme nangji, akaheno akam abang klem-i-edet nangji. License abang baru. Hala a-number, aphrang a-number pen pamilai ra, akimi le a-license en seta chokji mene nangji pulo tangte. Seta ahile abang chenang thuve ilitum. Jano. Si choro lo non kejutsi abang ke angdeng kecho-ulo jang. La isi alam abang ke World Indigenous Day ketalonji. Labangso kopi pusi itum katalon nangkok ma? Kopi pusi talon nangvekji ma? La kechikimo laso alam thek aphuthak nangli aphan si sama masi nangli kecheng pathan. Labang mo last dam ne di. Gun license la. Gun license. Oh, gun license ma? Gun license ne tanglo. Tanglo. Neta comments langlo ya ho. Itum kaprek kaprek a-viewers atum live nangdodunbom atum dopik yo. Laso angbong pen Karbi atum anke itum ningje pon-et le he. Chini-etlo sitame one of our viewers is from NC Hills now, Dima Hasao. His name is Rituraj Desangdeo. Oh, so, juthai, Rituraj Desangdeo. Ilitum sonthom ke topic si pu, seta topic hini abang lang nangli English pen than sudah, no? Chalo jadi. So, Rituraj, I will request sir to speak on two topic. I will not be able to cover more than four, five topics because the time is already constrained. So, what he's trying to put is, why Karbi language? Okay, extremely sorry for that. Please speak in English or Hindi so that we, the people from Dima Hasao, can also understand. We support APHLC. We want autonomous state. So, sir, you may speak in English in two topic. One of them is regarding caste census, in short, and number two is autonomous state. You can speak, no, autonomous state is okay. Okay. Then gun license. This is what you can. Yes. Regarding caste system, we have heard that the government is going to conduct census from 1st of April 2026. Usually, census is carried out once in 10 years, and it used to be done on the 1st of January. But since in 2021, the government did not do census, so now they are trying to do in 2026 from 1st January. In that census, the important thing, a peculiar important thing is that census will be done on castes. How many are there Brahmin people, and how many Kshatriya, and how many Vaishya, and how many Shudra. They will caste. If we say caste, then there are only four. They say Chatur Varna. They call it Chatur Varna. And caste was created by Krishna. It can be found out in Bhagavad Gita, chapter 4, verse 13 or slok 13. Caste is created on guna and karma. They say. That is another thing, that detail we will not discuss. But the thing is that caste will be censused from next year. Now, our problem is in which caste the Dimasa people will fall. In which caste the Karbi, Naga, Khasi, Garo, Boro, and all other Kuki, Hmar, Thadou, Rengma and all, in which caste will they fall? If we fall in Shudra, then there is a problem. Or not only Shudra, if we fall in any caste, it will be a problem for us. Yes. We should not fall in any caste. Brahmin is a tribe. So, it is in anthropological book, it is written, Brahmin is a tribe. So, Karbi or Dimasa cannot be Brahmin. Because one person cannot be two tribes. Yes. One person cannot belong to two tribes. He must belong only to one tribe. So, Karbi will belong to only Karbi tribe. Dimasa will belong to only Dimasa tribe. We cannot be Brahmin. Brahmin is a different tribe. It is written there, Brahmin tribe, in anthropology. Now, therefore, if we fall in Shudra, if somebody make a mistake that we are Hindu, when we say that we are Hindu, then automatically the question will come, to which caste do you belong? Whether you are not Brahmin, you are not a Kshatriya, where Kshatriya, Brahmin are Aryan people. They have come from Iran. Their appearance, physical appearance, physical feature is very different from Mongolian people. We are Mongolian. Dimasas and Karbis and all other Nagas, Garos and Thadou, Hmar, Kuki, everyone is Mongolian people. So, naturally, automatically, we do not fall in any caste. But if we make a mistake and we say that we are Hindu, then we will be compelled to say to which caste do you belong. And they will certainly put us, if we claim that we are Hindus, then they will certainly put us in any of the four castes. One of the four castes. If we are in the caste, then we will not have autonomous council. We cannot have, because that is for tribes, not for caste. Caste people, they have got no race. They have got no jati. Caste and jati are very different. Caste has actually, one Brahmin fellow man has told me, one Brahmin, he is IPS officer, Mister Bakshi, Haryana fellow. He said that Krishna has destroyed tribe. There are only caste. So, they will put us into one of the caste. If we are caste, then we will not have autonomous council also. We cannot have our own. We cannot, we will be in the general only. And that also under the foot of the Brahmin people. Because in Manusmriti, this is Manusmriti. This is Manusmriti. You can see here, the Shudra is born from the below the feet of Brahma. Below the feet of Brahma. And who is Brahma? For us, we can say that Brahma is the chieftain of the Brahmin people. We fall under the Brahmin, under the feet. Under the feet. So naturally, if we are in Shudra, they will put us in the lowest place. And we cannot even demand our autonomous state. We will have no right to demand autonomous state, because autonomous state is only for tribe. Tribe. Yes. That is tribe, and that also previously it is only for hill tribes. Now I don't bother about, we need not bother about hill or plain. We are all Mongolian tribes, whether we are in the plain or in the hills. So this is the problem. That is the reason in detail we'll have to discuss, all the tribes people will have to discuss before, discuss and take decision what to do with the caste census, which will begin on 1st of April 2026. Short on gun license. And gun license, we are speaking about gun license. The government has said that we must take new gun license. Gun license, I don't know why new should be taken. I think the government wants to take tax again, fees more, to collect more fees and tax to increase, to enable themselves to corrupt more, I think. So they want to collect fee from us. That is why, although we already have gun license, we are asked to take another new gun license. All right, all right. New gun license we will take. We will not oppose so much. Acha, we will take new gun license. But what about our guns, which have been taken away by the government about 30, 40 years ago. It is in the malkhana of the police, the district administration. The DC used to inspect once a month. The district magistrate used to inspect once a month in the malkhana. Even if the DC does not inspect himself, one ADC in charge of gun license used to inspect. And it is the duty of the police to oil, to clean the guns regularly so that it will not get rusted. So I know that the guns are already still in the malkhana. So we demand that the guns should be returned to the licensees. Those who have license, it should be returned to them. We are not going to use for some other thing, in any other thing. It is only for protecting ourselves and protecting our crops. The time is coming for protecting our crops. So that is why we request the government, and we have submitted application to the Deputy Commissioner also to return the guns to all the licensees. Okay. Okay, thank you. That is for Rituraj Desandhu from Dima Hasao. So, sir has given two important points to you, and then keep watching our talk show. Not only to you, and so we would also like to invite Dimasa brothers to come and take part in this talk show in future. So thank you so much. Si non kejutsi dolang. Kejutsi mane, kene lo, nangli. Indigenous abangke lake itum. Lake puchot anda chotpo. Si nai arni abangke ilitum talon pona, alangli pen le thek pen pathan na ketalonji alam abang. Mungkin. International Day of World Indigenous Day, belum ada di. Bangso 9 August si United Nations pen tame pangdak ponlo. Lasi laso ateng pensi ilitum dak Karbi Anglong kedo indigenous do-an, Karbi pen chenglok, Dimasa, Rengma, Kuki, Garo, Tiwa, kadokave khei aso atum an, Adivasi, lapen Khilonjia Okhomia atum aphan an tame nelitum chopha ponlo. Lasi non kevangji August 9 arni abangke ilitum aningkanvang ason pen pining prekchet katalon ponji aphan si ilitum bor-i ponpo. Si laso along APHLC klembangphu bangphi do-an tame dak Diphu anvang pen labangso katalon along nangchetongdunji aphan ACC committee tin atum aphan tame nelitum chopha ponlo, LAC tin committee aphan tame nelitum chopha ponlo, lapen Dima Hasao APHLC a committee atum aphan tame nelitum chopha ponlo, lapen dak Karbi Anglong along thekser thekser atum aphan tame nelitum chohang pon ingtung, lapen kaprek kaprek professional teacher pen chenglok, kaprek kaprek atum an tame, saboreng varsai choklem bom atum tame, cultural activist atum aphan tame, social organization do-an aphan tame, women activist do-an aphan tame, nelitum labangso World Indigenous Day katalon along nangtum nangchetongdunji pusi nelitum chopha ponlo, lake Diphu, dak nelitum social media page along pen nelitum kodak si ke-host ponji ma, halabang nelitum pachethak ponpo, lapen pining prekchet kedo-i abangke nelitum jongsi un pulo tangte United Nations Special Rapporteur alangtum pen isi a-message nelitum hangji pusi nelitum matha pon, lasi nelitum bor-i ponpo, nangtum jongsi ilitum kadokave kachepatu pen chunji pulo tangte United Nations Special Rapporteur aphan tame live video conference pen nelitum alomso asi arjulongji pusi nelitum matha pon. Si prekjak pining katalon along kadokave arat aphan tame nelitum pen dak pen pini talk show pen si nangtum pachini ponlo. Atarik lake 9 of August 2025, dak Diphu masjid. Lasi kadokave an ke, kenongve talk show nanglangdun lapen arji dingklui pen, arji keding pen alangtum nanglangdun pen aning chibi pon thek apot, lapen aning chibi ponpo. Labangso alam rong arat atum aphan pachini nang, ha, atok ano nangtum pachini nang pusi ning chethelo. Pen nanglitum aphan isi nongve labangso talk show pen nangchiningridunji abangke henlo. Non apor Karbi atum lapen inglong aso atum kemesen abang pu komat ma, koloso alongsi monit atum kamatha ajakong kepidun nangji ma, non henlo apor. Labangso apor jongsi nangli kilitlo pulo tangte mo ove thomkep ta itum autonomous state kelongji aphan itum sungkrungji. Si labangso alam ning chibi tu, non kevangji apor ahut khei reng nangji, longri jok nangji pulo tangte ilitum along dolo. Sar J I Kathar aphan nanglitum matha pame pen election kepahai aphan nanglitum ta jakong chipidun nang chipidun noi pusi nangtum aphan choningrilo. Lasi labangso ajakong kelong pen kopisi keklem ma prekjek ke lake Karbi Anglong ke theklongpo. Non ason pen te la-an sose kaprekjek non itum thangta avelang, latham 1951 koson ason ateng la. Mikir pen Karbi chotlang. Difference thangta avelang, labangsi ilitum kenai abangke arjuding klui pen APHLC atum kemang. Pini pu abang 2019 ha 1960 pen kemang abangke non APHLC atumsi pachunpo. Labangso kepachun along ke nanglitum ahirjume, nanglitum responsibility dolo, lasi laso ahirjume nangpidunji aphansi nangtum aphan choningrilo. Si pining le talk show kelangdun atum an sitame share lamoi, anut anut labangso account along, Facebook account along nangtum share remoi, nangtum viewers alongpo, nangtum tangka ta longpo, lake nangtum do-an nangtum share talk show langle pu abang ave, lasi nangtum tangka ta longpo. Hala reel selam le de chok labangso talk show pen nangtum damoi, nangtum langle pu abang lo, nangtum viewers ta lasi bat pikji. Lasi la reels keselam atum an aphan le choningrilo, YouTuber atum aphan choningrilo, labangso talk show nangtum ta share roi, reels abangke nangtum ang sisi apra lo bom pon nangtum tangka ta longponpo, si nangtum aphan choningrilo. Si pining le talk show, itum sar aphan ta chorolo, itum Hanse sahon ta chorolo, pining le talk show mesen pen rat aphan paklar thek apot, alangtum aphan ta kiro pilo, si pining le talk show ke itum la-an le ri chok na, kardom.